Halo teman-teman, sekarang kita bikin slime yang pakai ini aku. Ya, bahannya Ini tepung, glitter, terus perwarna, air hangat, minyak goreng. tapi Oke. bagusnya pakai air hangat dulu. Oke, taruh kasih air hangat ya. Aku nak kucing Iya, kayak mandi. tangannya udah kotor. Gusen, tangan Bade. Slime kah, malam kah, bubur kah, apa-apapun yang diberikan. Ini lagi diaduk-aduk terus aduk-aduk lengket banget. Bu, apa ngedet bu? Mas gawe mas. Oke. Ini guys punya aku merah. Ayah, ngomong terus. Ada hijau-hijaunya. Punya aku ada kayak bintang-bintang di langit yang biru. Dedek. Shh, cantik. Iya, dibikin sama Mas. Peseknya kelihatan loh dari samping. Samping loh. Iya tuh peseknya. Bulat. Dah. Wow, oke. Gantian punya Dedek. Oke. Ya, minyak. Oke. Seliter aja. Seliter. Pokoknya iki slime KW ya guys. Jadi besar loh, mama kecil. Yoga, nanti dibagi sama rata. Oke. Oke. Ibu apa ngene bu? Apa ngene? Iya. Ibu Ya. merah gitu aja. Kasih pewarna sekarang ya. Dedek duluan. Coba ya, yang merah punya Dedek. Pink sudah habis. Ini dikasih glitter, ini yang kecil perwarna. Oke. Udah habis. Iya. Nak tuku lain Ya. ditempel ini baju nempel. Nah itu dihilangkan nek gawe seleme ora nempel. Oke. Warna yang mana guys? Ini apa? Dedek pakai glitter, coba lihat Dek. Wow. Wow. Biar sedikit. Wow. Wow, bagus kan hasilnya. Silakan mencoba di rumah. Kalau bisa bikin, nggak usah beli. Iya. Ayo teman-teman coba bikin. Kalau bisa bikin. Kalau nggak bisa ya udah nggak usah bikin. Kalau nggak bisa adik-adik bikin, dibikin ibu.
Oh iya, minta dibikinin ibunya. Habis ini lihat videoku selanjutnya ya teman-teman, bentuk-bentuk ini. Oke, Dedek. Sukai. Sekarang kita bikin nih mulutnya. Matanya kok ada deh. Matanya kok ada